Lai Siangtho sungah numei thupi mahmah khat le a kimangngilh ngei lo ding numei khat om hi. Amah pen kumpinu zong hi lo a, mihau le uliante zong hi peuhmah lo hi. Mailam ding gina zong a nei het lo numei ahi hi. Israel minam sung pan hi lo a, gamdang mi, Moab minam ahi hi. A nungta Pasian cih bang a thei kilkel lo minam khat ahi hi. Pasal khat neih sunsun a sawt het lo khat ciang a pasal in hong sihsan lai mawk hi. A muan a suan ding u le nau, a kisak theihpih ding neih le lam zong nei het lo hi. A nuntakna khuamial sahpi in hong tuamin lamet bei mahmah ahih laitak hih numei in khensatna kician khat hong nei taktak ta hi. A pasiante, a minam, khua le tui nusia-in itna, cihtakna le upna nungzui-in hong kalsuankhia hi. Lametna taktak a om nawn het lo a teeknu Naomi nungzui-in a leitang, a beh le a phungte hong nusia a, hong paikhia uh hi. A taktakin lametna om lopi mahin hih bang hong kalsuankhiatna pen Pasian geelna a tangtun theihna dingin kalmasa hong suankhia ahi hi. Hih numeinu min pen Ruth kici hi. Ruth ii upna in ama tangthu kikhel bek hi loin ama khanggui nangawn i Topa Messiah hong pianna ding dongin Pasian in hong lamto hi. Ruth tangthu pen Israel-te in kumpi a neih ma uh thukhente hun sunga thupiang ahi hi. Joshua hong sih khit ciangin Israel-te in milim hong bia ta uh a, Pasian thu mang loin amau mitmuhna ah hoih a sak bangin hong gamta uh hi. Hih bang hun sung mahin kialpi in Judah gam hong nawkin an lumin a kici Bethlehem nangawnah nek le dawn ding hong cimawh ta uh hi. Lo sungah an piang nawn lo a, sal sungah an kikhol nawn lo ta hi. Bethlehem khua sungah Elimelek a kici khatin Naomi a kici zi hong nei a, Mahlon le Chilion kici tapa nih zong nei uh hi. Kialpi hangin Elimelek innkuan Jordan gun kantanin Pasian kamciamna leitang pan mundang gamdang zuanin hong paikhia uh hi. A tawpna ah Moab kicihna gamah hong tung uh hi. Moab mite pen Chemos pasiante a bia minam hi uh hi. Moab gamah an le tui kicingtakin kingah thei ahih manin amau innkuan tua gamah khuasak hong kipan uh hi. Ahi zongin Naomi a dingin hih gam pen dahna kahna gam hong suak hi. Innkuan lutang a pa uh Elimelek in hong sihsan hi. Innkuan sung bitna pen pasal om kei leh lem lo ahih manin Naomi nuntakna ah a tapa nihte a belh le a kingakna bulpi hong suak hi. Hun hong pai toto in hun khat ciang Mahlon le Chilion in Moab numei zi-in hong la uh hi. Mahlon in Ruth hong tenpih a, Chilion in Orpah tenpih hi. A pasalte un nek le dawn ding zong uh a, a zite in innsung nasep sem uh a, innsung nop ding kipan lian hi. Moab ah a ten zawh kum 10 bang hong cintoh khit ciangin Naomi innsungah khasiathuai dahna hong tung leuleu hi. A tapate ngel in sihsan hi. Naomi pen pasal om nawn lo meingong, ta nei lo nupi, u le nau nei lo pemta hong bang ta hi. Inn khat sungah dahna le kahna tawh kidim, lunglen khuangai meingong thum hong omkhawm uh suak hi. Pasian in Bethlehem khua hong veh kik a, an le tui tampi a kingah kikna mun hong piang kik ta hi. Naomi te zong hih thu a theih ciangin tua a tenna nusia in Bethlehem ah ciah kik ding hong kithawikhia hi. A monute gel in zong Naomi hong zui uh hi. Naomi kihei in a monute kiangah, "Na nu inn ah ciah kik un, kei tungah nong hoih bawl mah bangun Topa in no tungah hong hoih bawl kik ta hen. Pasal nei kik unla Topa in tawldamna hong pia ta hen," ci hi. Naomi in ciah kik a pasal kik a neih ding uh hanthawnin tha pia hi. Ahi zongin a monute gel ut lo uh hi. Naomi in, "Ta a nei thei ding zong ka hi nawn kei hi. Ta nei mah leng zong ngak zo nawn lo ding hi uh teh. Kei tung pan na lamet ding uh bangmah om nawn lo hi. Tua ahih manin hong nusia unla ciah kik un," ci-in sawl tantan hi. Tua bangteng hangin Orpah nakpi takin kapkhia a, khitui naptui tampi tawh a it mahmah a teeknu tawh kikhen bawl uh hi. Orpah le Naomi kikhenna pen khuangaihhuai mahmah kikhenna a bat hangin a kisang thei mahmah thu ahi hi. Orpah dah mahmahna tawh a teeknu Naomi tawh kikhen khit uh ciangin Lai Siangtho sungah a min kimu kha nawn lo hi. Ahi zongin Ruth in Naomi beel hi. Hih muna beel cih kammal pen Hebrew kammal i khiatna bulpi ahih leh a pasal in a zi tungah cihtakna bulphuhna beel tentan ding kiciamna tawh a deihna kibang hi. Khat tungah kiptakin ki-apna hong lak kammal ahi hi. Naomi in kilehkik ding a kut tentan ciangin Ruth in hih bangin a teeknu tungah thu hong gen hi. Na nung kong zuihna pan a kilehkik dingin hong sawl nawn kei in. Na paina ah ka pai ding a, na tenna ah ka teng ding hi. Na mite keima mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna munah ka si ding a, na kivuina ah ka kivui ding hi. Sihna lo ngal thudang khatpeuh hangin kong nusiat tak leh Topa in a zah tampi in kei tungah dan hong pia ta hen, a ci hi. Hih bangteng Naomi in a zak khit ciangin lamdang sa mahmah a, a genkhiat ding kammal zong mu nawn lo hi. Tua hun a kipanin Naomi in khatvei zong a ciahkik dingin sawl nawn lo hi. Naomi le Ruth a nih un Bethlehem lam zuanin hong paikhawm uh hi. Naomi Bethlehem khuasungah hong lut ciangin khuasung mi khempeuh in lamdang sa-in ki-en ngeingai uh hi. Nupite in, "Hih Naomi hi lo ahia?" a ci uh hi. Naomi in zong, "Naomi ci-in hong sam kei unla, Mara hong ci un. Bang hang hiam cihleh a vanglian Pasian in kei hong hing gimsak mahmah khin hi. A dimin ka paikhia a, a hawmin kong kilehkik hi," a ci hi. Khasiatna tampi tak tawh a paukhia Naomi kammal in khiatna thukpi a nei ahi hi. Bang hang hiam cihleh Naomi a khiatna in khum, lim cihna hi a, Mara a khiatna ahihleh kha a cihna ahi hi. Hih Naomi le Ruth-te Bethlehem ah hong ciahkik hun pen thupi hi. Bethlehem khuasungah mangbuh le mangbuham kilak hun lianin hong ciah uh hi. Ruth le Naomi in nek ding bangmah hong neih loh ciangin Ruth in nasep khiat ding khat hong gel hi. Israel-te thukhun sungah leitang nei khat in an a lak uh ciangin a vekin la lo ding a, a nungah mizawngte, meigong tagahte kaihkhop dingin a sang zong nusiat ding thukhun nei uh hi. Hih in Pasian in Israel mite sungah mizawng, meigong tagahte tungah a hehpihna a lahna khat ahi hi. Ruth in a teeknu Naomi kiangah lo sungah va kuanin ansang a zon theihna dingin phalna hong gen a, Naomi in hong phal ciangin ansang zongin hong paikhia hi. Hamphatna khatah Ruth in ansang a zonna lo pen Elimelek tanau khat ahi, mihau mahmah le mi thupi mahmah Boaz ei lo na hi hi. Boaz lo sungah hong pai a, lo nasemte kiangah, "Topa noteng tawh hong omkhawm hen," ci-in thupha paih hi. Nasemten zong, "Topan thupha hong pia hen," ci-in dawng kik uh hi. Boaz in lo sungah ansang a kaikhawm Ruth hong muh ciangin lo sung ukpa kiangah, "Hua numeinu kuate hiam?" ci-in dong a, nasempa in, "Naomi hong zui Moab numei ahi hi. Zingsang a kipan tawlnga loin na sem hi," ci-in hong gen hi. Tua panin Boaz in Ruth hong pakta sim khinkhian pah hi. Boaz zong Ruth kiangah hong pai a, "Ka tanu aw, hih lo sung pan paikhia loin hih mun bekah ansang zong in. Nasem numeite nunglianah ansang kaikhawm in. Tangvalte in nang bangmah hong sukkhak lohna dingin thu ka pia khin hi. Na dang a tak leh tangvalte tuitawi beel panin tui dawn in," a ci hi. Hih bang kammal in khualmi khat ahi Ruth a dingin lungmuanna kicing pia taktak ahih manin Ruth hong kunsukin, "Bang hangin kei gamdang numei khat lel tungah hih zahtakin hong thunuam na hi hiam?" ci-in a dong hi. Boaz in, "Na teeknu tungah nasep na bawlnate ka za khin hi. Na innkuan le na gam nusia a nong paina thute za khin ing. Topa in na sepnate a hoih tawh hong thuk kik henla, a khanuai-ah bu dinga na zuat Israel Pasian Topa in thaman a kicingtakin hong pia ta hen," a ci hi. Hih bang kamkhumte hangin Ruth kha lum mahmah a, kipak mahmah hi. A sawt lo ciangin Boaz in nasemte thu pia a, Ruth in ansang bek hi loin buhlomte ngiat a kaihkhop nop leh zong a kham lohna dingin vaikhak beh lai hi. Ruth in hong ciah ciangin mangbuham seng khat bang ngah a hong ciah Naomi in a muh ciangin lamdang sa a, "Hih zah a tam mangbuham kua lo-ah zong na hi hiam?" ci-in dong hi. Ruth in Boaz lo-ah ahihna hong gen hi. Tua ciangin Naomi in, "A nungtate le a sisate nusia loin hehpihna a neipa Topa in thupha pia ta hen," a cih khit ciangin, "Hih mipa pen eite hong tankhia thei, i kinaipih mahmah tanau bultanpa ahi hi," a ci hi. Tanglai Israel mite thukhunah A tanau kinaipi mahmah pa in sum leibat khempeuh lohsak thei a, sila-in a om khat zong tankhia kik thei in, suan le khak kizop kik theihna dingin meigong khat zong zi-in tenpih thei hi. Tua pen tanau bultanpa sep theih thute ahi hi. Hun hong bei toto in mangbuh lak a zawh kuan hun lam hong hi to ta hi. Ruth zong a sep ngei om bangin zingsang tho baih a an sang khawm dingin lo hong kuan hi. Boaz lo ah an sang kaikhawmin hong ciah ciangin a an sang ngahte Naomi mai-ah hong sungkhia hi. Ruth in a teeknu tungah a ki-apna bek hi lo, a kiniamkhiatna mahmah zong thupi hi. Naomi in nisim an lum nek ding sangin a lunghihmawh huai le thupi zaw thu khat hong theikhia hi. Tanglai Israel ngeina ah pasal a om nawn lo meigong khat pen mi thanem mahmah khatin i ngaihsun hi. A teeknu Naomi in a monu Ruth a dingin hong lunghimawhpih mahmah hi. Naomi in Ruth kiangah, "Ka tanu aw, nang a dingin na tawldam tawntung theihna dingin innkuan khat kisamsa ing. Boaz pen ei a dingin tanau kinaipih mahmah khat ahi hi. A lungsim hoihin thudik mahmah khat ahihna an sang na kaihkhopna ah kilang mahmah hi. Tuzanin an cilna tualah an sisepin Boaz om ding hi. Kisilsiang sitset inla sathau kizut in, puanlum silh inla an cilna tualah paisuk in. Ahi zongin nang na om lam Boaz in an nektui dawn khit dong kitheisak kei in. Zan a lup ciangin koi-ah lum hiam cih hoihtak kantel inla, a khekhuanah pai-in a khekhuanah puanza lem inla lum in. Tua banah amah in na hih ding maban hong gen ding hi," a ci hi. Hih banga gamtatna in tua mipa tungah ki-apna a lahna le dalna hutna a piakna dingin huhngetna lim khat zong ahi hi. Puanza hong seh ding a ngetna ah a langkhatin hileh thuciam kip tawh nupa kihihkhop ding ngetna zong a deihna khat ahi hi. Ruth in, "Nong sawl bangin ka sem ding hi," a ci hi. Boaz zong an ne tui dawn hong man khit ciangin lumsuk suak pah hi. Tua khit ciangin Ruth hong pai a, pasalpa khekhuanah hong lumsuk hi. Pasalpa zong hong khang loin a kim le paam hong etteh a khekhuanah numei a lum khat hong mu hi. Tua ciangin Boaz in, "Kua na hi hiam?" ci-in dong hi. Ruth in zong kiniamkhiat takin dawng kik a, "Na silanu Ruth ka hi hi. Na khate kei tungah hong zal inla hong sel in. Bang hang hiam cihleh nang pen ka tanau bultanpa na hi hi," a ci hi. Boaz in dawng kik a, "Ka tanu aw, Pasian in thupha hong pia ta hen. A masa a na cihtakna sangin tua lianzaw hi. Tangval a hau ahi a, a zawng ahi zongin na zui kei hi. Topa a nuntak mah bangin ken ka vaipuak ka sem ding hi. Zingsang dong lungnuam takin ihmu in. Bang hang hiam cihleh nang pen numei gina na hihna mi khempeuh in hong thei khin hi," a ci hi. Numei gina a cih kammal pen Hebrew sungah Paunak 31 a neu 10 sungah numei gina kicihna tawh a kammal kibang ahi hi. Ruth ginatna, upna le a cihtaknate Bethlehem khuasung bupah kizel mahmah hi. Amau thukham dan hileh Boaz sangin zong midang a tanau bulzaw khat om lai ahih manin tuapa in mawhpuak khempeuh a lak ding ahi hi. Tua mipa in a tannop le ama tan dinga, a tannop kei le Boaz in mawhpuak hong la-in amah ngiatin tankhia ding ahihna hong kamciam hi. Boaz in Ruth a ciah kik ding ciangin zong mangbuh ham lawh gukte in piakthuah lai hi. Ruth inn hong tun ciangin Naomi in hong dawntuah pah lian a, Boaz in hih thu a sian mateng tawlnga lo ding hi cih zong gen hi. A zing ciang zingsang khuavak tungin Bethlehem khuasung kulh kongpi ah paito a, a tanau kinaipih penpen pa tawh tua munah hong kiho uh hi. Kulh kongpi pen tanglai-in vai thupi khatpeuh kimuhkhopna mun le thukhensatna neihna mun khat ahi hi. Boaz le a tan thei ding tanau bulpipa tukhawmin kiho uh hi. Khuasung ulian 10 zong teci dingin sam hi. Boaz in, "Naomi in i sanggampa Elimelek leitang zuak hi. Hih upa 10-te mai-ah na tatnop leh hong gen in. Nang sanga kilawmzaw om lo hi. Nang zomah kei ka hi hi," a ci hi. Tua mipa in, "Ka tan ding hi," a ci hi. Tua bang a cih khit ciangin Boaz in hong gen beh a, "Naomi leitang na tat leh Moab gam pana hong pai Ruth zong na tenpih ding kisam hi. Tua bangin Naomi khanggui na kepsak ding kul hi," a cih beh hi. Tua thu a zak ciangin a tanau bulpa in ngaihsun pha kik a, Kei gam susia kha ding ka hih manin kei a dingin ka tan thei kei ding hi. Ken tan thei lo ka hih manin ka tat theihna thu nang tang inla tan in, a ci hi. Hih thuciamna a kipsakna dingun a tanau bulpa in a khedap suahkhia in bua-at a pia hi. Hih bang ngeina pen tanglai Israel-te in a zat ngeina khat uh ahi hi. Tua ciangin Boaz in mi khempeuh zakin Naomi le Elimelek neih khempeuh, Shilot le Malot neih khempeuh, Moab numei Ruth a kipan a vekpi-in note muhna ah ka tankhia hi. Tua tham loin a sipa min a kizopsuak theihna dingin Ruth pen ka zi dingin ka la hi. Noteng khempeuh pen ka teci na hi uh hi, a ci hi. Mipite in dawngkik ngeingai uh a, na inn sunga hong tung numeinu pen Israel mite piankhiatna mi nihte ahi Rachel le Leah tawh a kibangin Topa in hong bawl ta hen. Ephrathah ah lawhcing inla Bethlehem ah na minthang ta hen. Topa in hih nungaknu tungtawnin hong piak ding na suan le khak hangin na inn pen Judah in Tamar tawh a neih a tapa Perez inn tawh kibang ta hen, a ci uh hi. Tu-in kulh kongpi mun pan kipanin tatkhiatna hong kipankhia hi. Dahna le lunggimna panin thuciamna thupha le lametna ni thak hong tangkhia kik hi. Boaz in Ruth tenpih a, ama zi hong suak hi. Tua ciangin khuasunga numeite khempeuh in Naomi kiangah, tuni-in tanau nei lo a hong koih lo Topa in thupha ngah ta henla, Israel-te sungah ama minthang ta hen. Bang hang hiam cihleh nang hong it tapa sagih sanga a hoihzaw na monu in tapa khat nei khin zo hi, a ci hi. Boaz le Ruth in tapa khat hong nei uh a, a min Obed a phuak hi. Khuasung numeite in, tu-in Naomi in tapa khat nei kik taktak ta hi, a ci, ci-in a phat ngeingai uh hi. Obed in tapa Jesse nei a, Jesse in kumpipa David pa ahi hi. Pasian in gamdang mi numei Ruth tungtawnin Messiah khang hong sut hi. Ruth tangthu in hong gen thu ahih leh upna, cihtakna le Pasian panpihna kimu thei hi. Ruth nuntakna ah a kimu thei thu in upna i cih pen khat veivei ciangin kipumpiakna, ki-apna tawh zong kipan hi. Ruth in a minam, a pasiante nusia-in Naomi beel a, Israel Pasian hong bia hi. Ruth nuntakna in upna i cih pen upziauhna tawh bei lo a, thumaanna le gamtatna tawh tua upna kilakkhia ahihna hong musak hi. Tua banah Ruth nuntakna tungtawnin ah cihtakna, itna le Pasian makaihna i tel loh hangin i upna tawh kalsuankhiatna thupitna cihte kimu thei hi. Boaz nuntakna tungtawnin ah thumaanna le cihtakna, itna maan a neihna le thutanna cihte neih ding thupitna kimu hi. Thawmhauna panin ngahpha nuntakna a suak Naomi nuntakna tungtawn panin nuntakna i cih pen thusia le thupha kithuak khawm mahmah ahihna kimu hi. Tua banah dahna, kahna le lungkiat lungleng khuangaihna i cihte pen Pasian mite adingin ah a tawpna ahih lohna kimu thei hi. Pasian in ama kumpi tokhom Naomi tungtawnin hong lamto ahihna kimu hi. Pasian in nuntakna kha panin nuntakna khumah i nuntaknate khel thei lua ahihna kisin thei hi. Hawmhauna panin dimphitphetna tawh hong khel thei hi. Tuhun i nisim nuntakna Ruth tangthu bu sungah hong kigen bangin itna, cihtakna, thumaanna tawh nuntak ding le Pasian thuneihna le vaihawmna ah kingak tawntung ding kisam hi. Upna i cih pen kalsuankhiatna hi a, Pasian khut sungah kibup-apna ahi hi cih zong hong musak hi. Midangte adingin ah nuntak haksatna a nei khempeuh i om leh kihuh kipanpih ding kisam a, Khazih limpha kilangsak ding pen thu um mimal khat i mawhpuak ahihna kisin thei hi. A tawpna taktakah tanau bultanpa Boaz in Topa Jesu hong kawk hi. Topa Jesu in mawhna leiba khempeuh hong lohsak a, tatkhiatna hong pia hi. Topa sungah mawhmaisakna bucing om a, daihna kicing kingah hi. Topa hong tatkhiatna pen kham le gun tawh hi loin ama sisan ngiat tawh hong tankhia a, a um mi khempeuh innkuan khat hong suah hi. Ruth tangthu tungtawn panin nisim i nuntakna ah upna tawh nungta in itna tawh kalsuan a, Pasian kamciamnate tungah kiptaka kingak ding thu hong kihilh hi.